Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob phooj ywg, kuv yuav los piav txog kev uas khwv nyiaj saum internet es tau nyiaj. Nej twb pom muaj lub Facebook no nyob ntawm no, Facebook li symbol yog tus F, ho lub tom no yog lub tshiab uas ua los xeem lub Facebook no, lub tom no hu Web Talk ces yog tus W. Ces qhov ntawm no tias versus no mas yog sib xub, sib tw comparison seb lub twg yog lub zoo dua, lub twg yog lub uas yuav tau noj no mas. Nyob rau tom Facebook no mas lawv tau nyiaj ntau ntau npaum no lawv tsis faib koj es kuv muab sau tias no get pay. Ces Facebook tseem tau nyiaj ntau npaum no los koj tsis tau dab tsi li no na. Ho lub tom no mas tias yes, you get pay. Mloog qhov no zoo zoo, mloog qhov the difference no tias no pay you, yes, you get pay. Seb lub suab no yog qhov twg yog qhov yeej no na. Mas kuv piav txog Facebook rau Facebook mas yog lub nrov tshaj nyob rau ntawm lub ntiaj teb no. Kuv yuav piav txog li 10 lub teb chaws uas loj thiab siv Facebook ntau tshaj. Ces lub uas Facebook no mas nws muaj neeg coob heev na, nej ntsia 10 lub teb chaws cov teb chaws loj. Lwm zaus mas kuv mam piav lub teb chaws twg lub twg, tab sis no kuv piav qhov pib rau nej kom nej to taub. Facebook muaj cov user yog tam sim no kiag yog li 576 million tus user nyob rau ntawm xyoo 2017. Ntawm 2017 no ces neeg coob saib Facebook thiab siv Facebook, 2018 no mas haj yam coob tshaj, tab sis qhov no qhov data, qhov statistic, kuv research kuv pom nyob rau xyoo 2017. Cov uas 3 dollar ntawm no mas yog koj thiab kuv peb yog cov ntawm no ntag na, peb yog ib tug ntawm cov no, tab sis cov neeg ntawm no no mas ib co mas yuav khoom, ib co tsis yuav, zoo li koj thiab kuv mas wb tsis yuav, tab sis lwm haiv neeg mas luag yuav kawg nkaus li. Ces lawv tau nyiaj ntau ntau, ib xyoos twg no mas Facebook make 1 billion thiab 728 lab per year. Koj thiab kuv wb mus ua si tab sis lwm tus muag khoom saud mas lawv tau nyiaj kawg, ces cov nyiaj uas lawv tau profit saud, lawv tau income saud ces ntau kawg npaum li no. Facebook yeej tsis muab 1 dollar rau leej twg na. Yus yog cov user, cov user coob coob ntawm no, cov no teb chaws no mas twb tsis hais txog teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Nyab Laj no, hais txog cov teb chaws loj xwb. Neeg siv coob npaum no es lawv tau nyiaj ntau npaum li no. Yog muab qhov ntawm no coj los divide rau ntawm ib hlis twg, muab qhov no faib rau 12 hlis no ces tawm ib hlis twg no ces Facebook tau li 144 million per month. Ces ho muab 144 million ntawm no coj los faib rau 30 hnub no ces ib hnub twg no Facebook tau cov nyiaj los ntawm uas koj thiab kuv peb mus coob coob mus saud yuav khoom ntawd ces ib hlis twg no ces tau li no no. Ho ib hnub twg no ces Facebook make money from Facebook yog 4 lab thiab 800 phav per day kiag li hnub no ntag. Luag tau cov nyiaj no yus mus ua si, yus mus tso yus tej duab, tso tej hluas nkauj hluas nraug, yuav mob txiav, yuav sib tham, yuav tuaj ua dab tsi saud los xij, tab sis lawv hu koj tias koj yog ib tug user es koj tsis tau dab tsi li, tsuas yog tau cov duab thiab lawv provide qhov space rau yus mus ua si, tab sis lawv yog ib lub advertising company, lawv yog ib lub company khwv nyiaj es ua kom yus tuaj mus saud es lawv pab them yus, tso yus tej duab thiab tso yus tej kauj tej pheej rau saud es rau luag mloog es luag tuaj muag khoom rau ntawd luag tau nyiaj ntau ntau li no. Ces lub no ces yus tsis tau dab tsi, not get pay, not pay you. Ces lub tom no, lub web talk no nws twb pom tau tias, o, yog li no sawv daws twb mus ua tom no luag tsis tau nyiaj no cia peb ua ib lub tom no, peb ua kom haib tshaj lub Facebook no thiab. Ces lawv los ua lub web talk no mas haib tshaj lub Facebook tom no pes tsawg npaug na. Organize thiab zoo tshaj lub tom no, lub no yog lub tshiab, technology tshiab, ces thiaj hu tias versus no. Yes, you get paid. Tam sim no currently, kiag tam sim no lub no mas nws hu ua xwb ces nws muaj cov member nyob hauv no yog 1.2 million user, nws hu tau npaum no tus xwb. Yog compare rau tom no mas, o, lub no mas me quav dhau lawm. Tab sis nws nyuam qhuav pib, es koj thiab kuv na, wb yog cov nrog lawv ua thaum no na, Kuv mas yog ib tug ntawm ib lab kiag no lawm ntag na, tab sis nej yog cov tawm ib lab tawm no lawm, yog nej tseem los hnub no xwb. Ces kuv coj tau Hmoob coob coob tug los ua ntej ntawm ib lab no lawm. Mas koj yim coj neeg coob npaum twg los ces koj yuav tau nyiaj npaum ntawd no na. Ces Facebook tsis muab dab tsi li, tab sis WebTalk nws kam muab cov nyiaj uas kam nplais uas lawv ua tau ntawm no ntau npaum cas ces coj 50% ntawd coj los faib rau cov user, user faib rau cov neeg uas tuaj mus ua si, tuaj mus tso duab, tuaj mus saum no. Koj tuaj tso koj duab koj tsis ua dab tsi li los tsuav koj tuaj ua si, koj tuaj ua si ib yam tom Facebook no xwb ces lawv yuav muab 50% profit ntawm lawv tau los ntawd yuav faib rau koj tus ko uas tuaj nrog ua qhov program no ntag. Tus uas tuaj tso duab, tus uas tuaj hu nkauj, tus tuaj ua radio talk show, tus ua dab tsi whatever, sawv daws cov kev tuaj ntawm no ces lawv yuav muab cov nyiaj rau koj ntawm 50% ntawd coj los faib rau sawv daws. Ces qhov kuv to taub thiab kuv hais kom meej no ces yog koj coj tau ib tug los no no ces zoo li koj tau ib share no na. Ces yog koj coj ib nyuag ces koj tau ib share thiab, koj ces nej ob share xwb los yog koj tau ib share, koj coj peb tug koj tau peb share, koj coj plaub tug koj tau plaub share. Es yog no yuav ua cas yus thiaj tau ntau? Yuav ua tsum mus coj neeg coob coob nyob ntawd rau qab ces ib tug neeg ntawd piv txwv li ib tug neeg ntawd tau 1 dollar ces koj coj 10 tus ces koj tau 10 dollar, koj coj 100 tus koj tau 100 dollar, koj coj 2000 tus koj tau 2000 dollar, koj tau 5000 tus koj tau 5000. Ces kuv thiaj hais tias lub sij hawm no yog lub sij hawm looj mem zoo na cov yawg na, yog koj tsis hnov qhov no thiab ces tag li na. Yog koj hnov ces kav tsij join, join free xwb na, join free. Kuv yog Hmoob ces kuv xav tau cov nyiaj no heev, yog koj yog kuv tus phooj ywg zoo, es koj xav tias o yog kuv mus nram Tij Nruas, Tij Nruas yuav qhia kuv thiab pab kuv no ces koj los rau ntawm qhov www.hmongwebtalk.com. Qhov kuv tias Hmoob Web Talk mas kuv xav ua tus Hmoob uas yog tus loj tus nyob rau hauv lub Web Talk no lub Hmoob department na. Kuv sib zog kuv nrog lawv ua puas thuam qhov pib los rau qhov no. Ces tam sim no kuv muaj ze li 2000 tawm tug member. Ces kuv txhais tau tias kuv tau li 2000 tawm share nyob no no mas yog hais ib tug ib share no yog. Ces yog no ua li koj ne koj puas tau laib tug thiab koj puas tau ua dab tsi? Yog koj tsis tau ua koj yuav nyob tom no no koj sim saib xwb tias not pay you, why you stay here for? Ntshe koj muaj nyiaj dhau hwv koj thiaj nyob tom no xwb. Peb cov uas tsis tau muaj nyiaj thiab cov tseem ntshaw nyiaj ces txav los rau tom no na. Qhov no yog ib qho luag hais li ntawd lawm, ces peb yuav tsum txaus siab mus rau tom no tshaj qhov tom no. Nej cov uas tias kav liam kav liam, cov no yog cov niag tsis to taub, cov niag no yog cov tsis mloog zoo, cov niag no yog cov niag uas nws twb tsis muaj nyiaj los nws twb tsis mloog xyov kuv hais dab tsi neeg hais dab tsi, nws tseem ua nws thaj ntse ces ua thaj uas rua tsab ntse ces yog cov tseem nyob tom no na. Ho cov uas nws mloog zoo thiab nws ua cov uas ntse tsab ruam ces mus rau tom no. Caw nej, daim video no kuv muab sau ntau zoo qhov no lawm. Nej leej twg xav muab daim no mus txhais ua ho lus neeg dab tsi los go ahead, tsuas yog nej yog cov ntawm kuv qab. Kuv txaus siab qhov kuv siv sij hawm los ua no mas nej yeej meem muab hais lus Nyab Laj, muab hais lus Nplog, hais lus Thaib rau kom yus cov neeg paub tias yog ob qho no sib xeem no leej qhov twg yog qhov zoo tshaj. Ces qhov sab ntawm Web Talk no nws qhuav pib tshiab tshiab, es tom ntej no 20 30 xyoo no yog tom no yog muaj billion trillion tau nyiaj li no na, ces peb cov tom no ces tau nyiaj ntau heev na. Peb tsis xav txog hnub no, peb tsis xav txog tag kis, peb xav txog future hais tias, u, yog lub Web Talk no haib tshaj lub tom no lawm thiab, lub Web Talk no nws tseem kam muab faib no, cia kuv mus nrhiav neeg coob coob nyob nram qab. Es yog lub Web Talk no tau nyiaj ntau npaum lub tom no na, ib xyoo no yog 1 billion ntawm no, es yog 1 billion no muaj 500 million no coj los faib rau peb no, ces peb sawv daws tau vaj tau tsev zoo, peb yuav nyob yam cuag li nyob saum uas ntuj ceeb tsheej ua si rau ub rau no xwb. Lub hom phiaj ntawm kuv los ua neeg nyob ntiaj teb no kuv ntshaw kom kuv muaj tub mab tub qhe, kuv ntshaw kom nyiaj ntws li dej ntws los yus haus tsis paub tag. Yog koj yog tus Hmoob xav li no thiab koj yog tus xav li ntawd lawm, why not? Just do it now, it's free. Es koj tseem tos dab tsi thiab no na? Mus rau ntawm qhov www.webtalk.com no, nws qhuav muaj li ib nyuag lab tawm tus neeg xwb. Tom ntej no yog yuav muaj trillion billion tus neeg nyob ntawm no es cov nyiaj ntawd yuav muab faib rau yus. Yog no yus puas txaus siab thiab yus txiv xwm kab puas ncaj thiab? Thov Vajtswv puas raug? Yog raug ces cia li ua xwb tsis tas tias no ua cas ua cas. Tom no koj twb tsis noog na, tom no qhov tau nyiaj no koj pheej yuav noog ua cas no yog li cas? Yog txoj kev pluag ntawd los npog yus qhov muag lawm. mas kuv xav thov qhib txoj kev pluag npog yus qhov muag ntawd tawm ntawm koj mus es koj mus pom qhov tshiab tom no. Yog muaj hmoo tiag raws li hais, kom koj tau nyiaj tau txiaj es thiaj li tsis sib ceg tsis sib ntaus, tej me tub me nyuam thiaj tsis muaj tub sab tub nyiag, es thiaj li vam meej thiab nyob tau high class professional living better life. Ua tsaug ntau. Maintaining your personal, professional, and business life online has become a daunting task. Too many choices have created too much confusion, while none seem to give you the control over your communication that you desire. WebTalk is the first all-in-one communication, collaboration, and commerce networking community built to help you communicate better and save time. With WebTalk, you'll strengthen relationships with more targeted and visible communication, build your credibility, and conduct your business more efficiently through a cloud-based hub that brilliantly organizes your personal, professional, and business life into easy-to-manage categories. WebTalk puts you in control of who sees what and when. The social awkwardness of adding colleagues, friends, and family to the same online network is now over. Managing your communication better begins with managing your contacts better. WebTalk's patent-pending connection process helps you label your connections based on real-life relationships. When building new relationships on WebTalk, you can label professional connections as a prospective contact for sales, employment, business, and investment opportunities using WebTalk's built-in group and subgroup labeling feature. Then, add keywords and descriptions to help search for that person later in your contact management directory. With built-in professional, personal, and public networks, WebTalk helps you manage your online life as you would your real life. Building and maintaining credibility is extremely important in all aspects of your life. That's why WebTalk allows you to showcase your talent through a virtual resume and a media gallery to show off your professional portfolio, degrees, certifications, photos, and videos. Businesses can also showcase products, services, ratings, and reviews on your business page to help you build trust and attract new customers. In the near future, WebTalk will offer a marketplace search feature to help all users find products offered by other members and conduct more business locally. Cov phooj ywg, kuv ntseeg tias peb twb tau mloog zaj video no tag lawm. Tsis hais cov tub cov ntxhais uas peb twb kawm txawj kawm ntse, nej twb paub đăng ký tus Facebook, lub tuam txhab tshiab no los yeej đăng ký ib yam li ntawd thiab xwb. Nej twb yog cov kawm txawj ntaub txawj ntawv, cia li đăng ký thiab qhia nej tej phooj ywg đăng ký lawv nej qab. Tiam sis qhov tseem ceeb, yuav tsum muaj ib tug neeg giới thiệu ib lub mav rau koj, koj thiaj đăng ký tau. Hauv zaj video no, kuv twb tso kuv lub mav giới thiệu rau hauv no lawm thiab. Zaj uas ntsuab ntsuab ces yog kuv tus email, zaj uas daj daj ces yog kuv lub mav giới thiệu. Tiam sis thaum nej yuav mus đăng ký lossis nej nkag mus rau hauv, nej yuav tsum sau tag nrho kab ntawv daj daj no, thiab nej sau cov txwm ntawv raws li kab ntawv daj daj kuv tso no mus rau hauv Google. Thaum nej sau mus rau hauv Google ces nws yuav tawm los. Thaum nej sau tau tawm los ces nej đăng ký thiab tso nej lub npe thiab tso nej lub xeem, thiab tso nej tus Gmail rau hauv ces nej đăng ký tau lawm xwb. Yog hais tias leej twg tsis paub đăng ký, sau ntawv tuaj rau kuv los tau. Ho yog leej twg ho xav tau lub feem mem uas yuav mus đăng ký, ces nej sau tuaj rau hauv kuv tus email no, kuv mam li xa lub feem mem ntawd tuaj rau nej. Thov tsaug ntau, kuv ntseeg tias nej mloog zaj video no tag nej yuav nkag siab txog qhov ntawd.